Bueno, aquí tenemos una herramienta que es muy útil para aquellas tarimas que no tienen la ranura para poner la grapa vista u oculta, y así de esa manera pues también se disimula el clavo poniéndolo por el lateral. Me parece una muy buena idea y una herramienta a tener en cuenta si uno tiene madera de exterior no ranurada. Un acierto, la verdad.